歡迎光臨我居，我哋已經截單。如果選購嘅食物或飲品仲未送到，請盡快通知我哋嘅同事。另外請攜帶桌上的結賬卡到收銀處付款。再次感謝你們的光臨。ガキョヘようこそ。誠に勝手ながら本日のラストオーダーは終了いたしました。ご注文いただいたお料理やお飲み物がまだ届いていない場合はお近くのスタッフまでお申し付けください。お会計の際はテーブルの伝票をお持ちの上、レジまでお越しください。本日のご来店誠にありがとうございました。Welcome to Hungry Izakaya. Please be informed that we are now closed for new orders. If you are still waiting for any food or drinks you ordered, please don't hesitate to notify our staff. Kindly bring the billing card from your table to the cashier for payment. Thank you once again for visiting us. 欢迎光临鳄居，我们已经结单。如果选购的食物或饮品还未送到，请尽快通知我们的同事。另外，请携带桌上的结账卡到收银处付款。再次感谢你们的光临。